Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Josephine, Manipod probinsya, ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, inyub ubing ko ti agdengeg kadagiti drama iti radyo, ket maragsakanak gaputamang ngeganmetten ita dito YouTube. Naawisakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas a makagapo no apay a ginuranak ti kakaisuna nga anak ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay na, nagimas matanto'y binalon mo ama si Roxanne. Siyempre, Sir Jeffrey. Talaga ngamin anaimas nga gluto ni nanang ko. Wan nga ron, kita mo, nagaduman ang tikinan ko. Iso nga rod akay kayat ko ti agbalon, ngam ti gumatang iti masiday jay kantin. Ngamin, adayo anaimas ti luto ni nanang ko. Ay wala, uray siyak matano bilang. Nagbalon ka, masiguradong pa'y analinis, ti pan nakaluto na. Kan, nasustansya pa, iko na Sir. Wala, iso dya ko mas daw. No apay anasalun at ti panagbagpagim, Roxanne. Wen kat amok nga uray si kantumatan. Ngamin, kanayon ka nga ik-ikan iti balon ko, Sir Jeffrey. Wala niya. Amom, nagasat ka kininanang mo. Malaksid nga ipatpatig na ka. Nalaing pa'y ngagluto. Naku namon, Sir Jeffrey. No anyaman ti baligik ita. Day takot gapo amin kenkwana. Iso at talaga ang nagasatak kaninanang ko. Oh, Mari Josephine. Sa di no tinagapuam? Si Kamot Gaya, Mari Perlita. Napanak nagpalingke. Ilutwak man ti anak ko iti paborito na asidaan. Iti kasta, maragsakan mo't asumangpot inton malam manipod iti trabaho na. Damag ko na promote ka no iti trabaho na. Kan, dakkel pay ka no ti sweldo na. Wen, Mare. Sang kaibagak nga rod kenkwana nga agurnong para iti masakbayan. Nututuusan, kabailan na ti agbiag nga agmaymaysa. Agam kas laging gaita ket gasgastusan ken ilot-loto ang paylaan. Perlita, naragsakak iti kastengar aramidek para kini Roxanne. Ik ka nakakadimat laeng tunggal agsweldo. Ketuan, jak nga rod kayat nga awaten. Angam ipilit na matnukwa. Iso akapilitan nga awatek matlaeng. Ngam kitde, urno nga. Ay kat nasayat nga rod ano kastamare. Nasaya at taam mo na timang talyaw iti naggapuan na. Sana kas kadagiti daduma dita. Masinso dalabasit kat nakalipat dan. Ato yung to order mo a perfume, kantela, Roxanne. Agyaman ak, Ma'am Fiona. Awan anyaman na, Roxanne. Ang mabalin ka di, manang ko namlatan kanya. Ay saan ma'am? Nakababain mat. Girlfriend na katibos ko. Iso arumbang nalaang nga rod, ma'am, tiyawag ko kan ka. Di ka kadiagdanag. Pagsaриtaan min deta ba na kini Fiona, Roxanne? Sir Jeffrey?
Agpada kami ngamin kini Jeffrey, analag antirik nanakan ka. Amumi ngamin, anasingpet kan mapagkalkan ka. Iso anapagnuman mi, nga uray saan da kaming awagan iti ma'am cancer. Ang May saan na pud no agayem, ti pangibilbilangan mi kang ka. Iso nga di ka nagkadkad. sige man laangan. Manang Fiona, Manong Jeffrey. Yun! Kasta. O, di nagpinta sa denggan. Ah? Aguray ka. Pangtadam nga iti in-order mo a perfume kan tela ginatang mo kanya. Itad ko kanina nang ko, Manang Fiona. Ah, Kasangay na ka di? Saan, Manong? Kaya't ko lang nga ikan ititela kan bangbanglo. Mahilig ngamin nga padhait itibado na. Iso dayta at tela tinapili. talagamat nga ipatpatag mo ti naman niya. Uwan Manang, ipatpatag kan dungdungwag. Nga oray saan nga iso tipudpud no nga inak. Ha? Ha? Kinsi titawan ko, idi tulungan kan inampun nak. Manipod idi, imbilang nakmatan kas pudpud no nga anak na. Impatag kan pinagadal nak. Kasta ka di? Nakasingsingpot matan no kasta. Husto ka Manang Fiona. Talaga na singpat ni Nanang. Iso akayat kumat asubadan ti kinasaya at na kanya. Apay, awan ka di pamilyana? Sigun ken kwa na, natay ka no ti asawa na iti sakit. Iso anabalo. Ada ka no may isang anak na, ng pimanaw. Di naman na ibaga ti makagapo no apay. Ah, kasta gaya. Uwan Manong. Kaasimat nga rod ano kasta. Dayta siguro ti may sa ama kagapo, no apay ang nasursuro na kamatan nga impatag, kas pudpud no nga anak na. Bilib ako na talaga iti kinalaing mong agdait, Mari Perlita. Ay kat syempre matamare. Komportable at dito'y dinait mo. 100%. Agyaman akmare. Talaga akomportable ka. Ngamin, malaksid ang napintas ti pan nakadait na, napintas pa iti tela na. Wan nga rod, Mare. Inted ni Roxanne dayto atela kanyak. In-order na kano iti girlfriend ti boss na. Kasta ka di. Napintas atela daytoy mare. Sigurado ang inginaan. Nanang! Yahoo! Adan ti anak ko, Mare. Umay ka dito'y silad ko, anak ko. Ada kami dito'y kini Antim Perlita. Agmano ak nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak. Hello, Auntie Perlita. Naimbag nga oras yo. Naimbag nga oras mo, Roxanne. Agmano ak, Auntie. Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Naimbag man ta nakapasyar kayo dito'y balay, Auntie. Uwad balasang ko. Intulod ko nga minti padait ni nanang mo abado na. No kasta, nalpasan ti padait yo abado, nanang. Wan, anak ko. Nasayat mat nga rod Isunto ti usaramin ton bigat, nanang. Ha? Ne, apay, sa dino ti papanantain ton bigat, anak ko. Intamat agdit, nanang. Anya? Gimatang ak ititiket ti paborito yo a singer. Mapantay to agboya ije plaza. Ha? Agasam man? Impadaitan na ka lang arutin iti badom. Ilibre na ka pa, mare. Kaya't kung amin, ngagbalin anaragsak ni nanang ko, auntie. Talaga nagasat ti kumarek anangampun kan karoksan balasang ko. Abak mo pa, iti pudpud no nga anak na. Abasta nang panaw kan nang lipatlatan kan kwa na. Kay pasandag iti sakripisyo nga inaramid na. Ay, basol kumutket di ti amin. Iso na aramid na ti kastay. Aday ta kayo manan nanang. Agsangit kayo manan ako nak. Pasensya ka na, mare. Ay, jak nalaplap dan tiniwat ko. Balagit ko na gamin. Ay, pasensya ka na. Uway. Mari Perlita. Gusto, nanang.
Awan baso liyo. No adaman madi nga inaramid yun. Dayta kat gapo iti kalikagom yo, ama ikan iti nasayat, ama sakbayan ti anak yo. Nahusto ni Roxanne Josephine. Ba nag-amaawatan kumamit ti anak mo? No maamamok lang ti anak yo. Bagbagak da ito eh. Kat iparupag kan kwa na anagbidot iti inaramid na apanang panaw kada kayo, nanang. Anyay tayo ko na yung ay bagayo anyak. Jeffrey, Fiona. Papa, Kuha, papa. Kahit may kumanti agkalay sa akin ni Fiona. Kasta ka rin! Wan, papa. Ay, katata kayo na ito. Salak matkat nga kadkad. Agyawan na, papa. agyaman kami, Papa. Awanan niyaman na. At na kayo matan ito gusto tawan. Yan may isa, agpala kayo man. Nga na talaga na trabaho na. Nabayag na kamatan ng amo, Jeffrey. Sungawan nga ruden rason. Tapno sa anak ko manugot nga ikalay samtanak ko. Oh, makita. Kunak tumat ngamin kan ka saan nga kadkad ni Papa, Jeffrey. Bahala kapag yaman ako na, papa. Agam na eh. Di ka kam-kamal eh, Jeffrey. Pang-aasim lang. Tad di mo lukwan tanak ko. Di mo ikan iti pagsakit ang tinakam na. Nawatam? Namnaman niyo dito, papa. Ika ni, ajak tupaldaangan tanak niyo. Katagyaman ako na ya. Iti pamalubos yung agkalay sa kamin kini Fiona. Kaya tiyo, aninanang ko ti agcater iti kasaryo ko na manong Jeffrey? Well, Roxanne, nagustuhan mi ngamin kini Fiona ti luto ni nanang mo. Maragsakan lakit din ni nanang. No ibagakken ko na ti may papan iti daytoy manong Jeffrey. Adamanen baro a customer mi. Ha? Uwa na. Sige, tay bagakken ko na apaman a makaawid ak manong. Anya nga tano, umay kami tagpasyar ka ni Fiona yung balayo. Iti kasta, mamamo mimot ni nanang mo. Kaya no, mapagsasaritaan tayo. Ti may papan kadagiti iluto na amakan inton kasarmi. Awan na. Nasaysayat nga agpaiso no kasta manong Jeffrey. Isu ti boss ko nanang. Ti baro a customer yung nga ibagbaga ni manong Jeffrey. Jeffrey, si kakadin na ita, anak ko. Da kayo, te. Kaya ti asawan. Ni manong Jeffrey ti anak yo anang panaw kada kayo nanang. Pinanawak. Gaputamin saan na ti kinataok. Imbabainak. Narugit a klase ti babae na ito at tao. Roxanne. Jeffrey, anak ko. Amo ti Diyos, ajak nagayatan ti kasyay, anapasamak. Talagang amin nga awan ti sabali pa'y apamuspusan iti. Tapno mabiyag ta, kan maikan kay tinapinta sa masakbayan. Amumat nga ado pa'y ti utang tayo iti, gapo iti panagsakit na iti tatang mo. Huston! Diya kung kaya't ang mga ganpay dagiti bagayo. Di mo bugbugkawan ni nanang manong Jeffrey. No di mo kabailan a respetuan gapo iti inaramid na. Pumanaw ka. Roxanne. Idaydayaw. Respetuan kan ipipatag ko ni nanang. Gapo ta isu ti makagapo. No apay anaragpat ko dagiti harapap ko iti bitag. Isu ti makagapo. No apay anadaanak iti pamilya. Kat utang ko amin kan ko na. No ay nyaman ti adda kanyang ita. Yung kati. Anarugit a klase a babae tinangampon keng Roxanne. Jeffrey, anak. Nakababain tinaramid na. Imbabain na ti pamilya na. Agraman siyak nga anak na. Isot ti makagapo. No apay a pinanawak. No anyaman ti basol na nga ibagbagam. Panagkunak kat kay karon ng dayta. Gapo iti kinasayaat na. Ang mga numas nakababain ka pa'y iti imatang ti Diyos, manong Jeffrey.
Anya, Pudno analinis ti panagkitam iti bagim. Ngam di mo mat amo at alyawan tinagapuam. Awan utang mo anaimbag anak iti naganak mo. Iso asik ka ti mas nakababain manong Jeffrey. Awanan, pimanawan ni Jeffrey. Aging gagayam itakat kagura nagpailangan. Kaano nakngata ang mapakawan ti anak ko? Kaano, Diyos ko? Lawlawagam ka ni ti panunot na. At ipakaawat mo ti amin kan ko na. Gusto na ka nakamagsang-sangit yung nanang. Impati nakmanin ti anak ko, Roxanne. Pinanawan nakmanin. Kasta unay ti pungtot na apimanaw. Jack laing pagarup ani manong Jeffrey gayam ti anak yo anang panaw kada kayo. Di mo kumaguraan ni Jeffrey, Roxanne. Awan basol na. Siyak ti aking basol iti amin. Minansaak ti kinatao na. Gapoy iti pa nagtrabaho kiti kas may sa GRO. Tapno at dalaang pangbiag ko kankuan na. Wen, ngam iti dayjay. Nabayagan day tapasamak nanang. Nabayagan na nagbalbaliw kayo. Nabayagan ang nangabarwanan kayo. Talaga kit di anak kit di pa nagpanpanunot na. Ipatpatag ko na iti anak ko, Roxanne. Nanang, Anyang at atirumbang nga aramidak. Tapno mapakawan nakmatan ni Jeffrey. naibagak matamin ang akayat ko nga ibagakan ko. Ikararag tayo langan iti Diyos. Asapay ko man. Talawlawagan na ti panunot ni manong Jeffrey. Nanang. Day tagayam ti makagapo, no apay ang naliday ka. Apay ang nagulbod ka kanyak, Jeffrey. Di ko nang, ulila kan adam. Saan mat gayam, tapinanawam tinam. sorry, Fiona. Lumabalin. Kahit ko kumanalipatin namin na may papaniti day dyan tao. Kalpasan ti panang padakal, panang paadal, kan panang isakripisyo na iti amin para kan ka. Hasta ti aramidan. Among kadi, doon niya ti awag iti kas tangaw galing. Jeffrey? Papa, awanan iti utang anay bagarakam. Awan asim iti ilam anagrigrigat tapno may kan nakalang iti napintas sa masakbayan. Pudno anarugit, tinagbali na trabaho na. Ngam, rubang na lang kuma, nga si ka nga anak na ti umununa ang makaawat kan ko na. Ngamin, si ka ti makagapo, no apay ngay naramid na ti kasday. Ipatpatag na kaunay ti iram. Iso ngayon sakripiso na ti bagi, kin dayaw na para lang kin ka. Papa? Papa, Kasanon, no ibagak kin ka, nga itinaminsan, kat nagbalinak mo't ngagtatakaw, ha? Anya? pudno tinangag mo, Jeffrey. Saan laeng anaminsan? Budikat namin anon adaras. Aging ka naduktalan nakyakin bagi iti grocery a pagtatakawak. Basit pa ni Fiona? Anda sakit ka sa kawak. Awan trabahok. Agsangsangit iti ni Fiona gapu iti bisin. Iso ana panunot ko tinagtakaw? Natiliwan nakyakin bagi. Pagyamanak langan, kamputan na singpet na king kukuhay din na grocery. Imbes nga ipakulong na, saan?
tainted na dagiti tinakaw ko. Intulog na, aging ga iti balay me. Kat iti makita na apod no dagiti imbagbagak. Naasyan kaniya, kat tinulungan na. Isungay nalanak ang nagtrabaho keng kuwana. Ngem iti oray na minsan, saan mi apinanawan kan imbain ni Papa. Ngamin, ipatpatag mi unay. Kat mamati kami asaan na matla ang anagayatan ti kastya nga inaramid na. Kang runaan iti amin, da kami ti makagapo, no apay anaramid na tinagtakaw. Ita, taamumon ti kinatao, Jeffrey. Ita taamumon ti palimod ti pamilyami. Panawam kadimot ti anak ko. Akas iti inaramid mo, iti inam. Nanang. Jeffrey, anak ko. Pakawanan da ko mananang. Sorry. Gapoy ti pananggurak ka na kayo itinaunday ang panawen. Jeffrey, anak ko. Gusto ni Roxanne, nanang. Nakaaramin kayo man, hindi sana nasaya at saan kayo arumbang at Renato iti kasiyay. Saan kayo kumapinlanawan? Kan saan kayo kumarumbang a ginura? Ngamin, siya ti magagapo. No apay ang naramid yun ti kasiyay. Ay na, agyaman na, anak ko. Agyaman na, kitipan na kaawat mo. Ay karik, nanang. Saan na maulit pa iti kasiyay trato ka na kayo? At sapay ko ma, tamapagawandag, Gusto na, nanang. anak ko. Awan rumbang ikidawam iti pamakawan. Maawatan ka, anak ko. Katagyaman na. Ngamin kalpasan tinaunday a panawan. Napakawan nagmatlangan. Ikari, nanang. Saan kayo napandangan pa? Di akong saktan pa'y tirik na yun. Nanang. Nalaos ti ragsak ko gaputan nagunod ko matlaangan ti pamakawan ti kakaisuna nga anak ko. Makunak nga awanan dawatak pa iti Diyos. Ngamin nasaya at matan ti kasasaad ti anak ko kasta matan ni Roxanne. Agpadadan nga daan pamilya ket makitak met ti kinaragsakda. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Josephine. Ken ka pagayam, Josephine. Pagyamanak unay ting kapanangibingla iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. At datay pagsasao ako na nakat awan tinaganak amang isagmak iti anak na. Kasmatlaang iti kunadapay a mother's knows best. Ditay nga rodrumbang nga i-judge wenno husgaan dagiti naganak tayo babaan iti biddot wenno nagkamalianda iti kalabas. Pagyamanan tayo kit di ida, gaputan no awanda, awan tayo met dito'y abiyag. Alakastan pagayam Josephine, kat ulitak manen ti agyaman, iti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. To'y pagayam yo, Freya Simsim, amang ibatbati iti naragsak, nagasat kanabindisyon nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a novi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a novi. Tubuak ti aritaw Nueva Vizcaya, nga miti agdama ket addaak ditoy Singapore. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibingla ito'y padas ko maipapan kan ayat. Amin abanag dito'y rabaw ti daga ket makunak nga ada purpos na. Mamati ak akabaalanda tayo nga ilisi ti Diyos kadag iti banbanag apakadaksan tayo. Ket sukatan na daytoy iti napinpintas pay ngem itikid daw tayo kenkwana. Tallo atawan mimetten nga agayan ayat ka ni Rafi. Ket kas agnobyo kan agnobya, adu dagiti arapaap mi iti biag. Isu na laeng tadyak ammo akabayatan ti kinaadda ti relasyon mi, adamet gayam ilimlimad na kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hello, Rafi. Sa dino ti ayan mo? Karurur ko lang iti trabaho. Umaya kong dita. Sige, orayan ka nga rudan dito eh. Sige. Agan-anad ka iti panagmanehon. Wen. O sige, iti ganda ito eh. Urahin nak dito, umaya kon. Okay, babe. Bye. Ne, apa yun anak ko? Bigbigat ngam suyaab ka suyaab. Apay, nagpuyat ka manen aya idirabi anak ko. San mat kit tinanang? Nasapa akto pa'y anaturong. Diyak man amo. No apay atunggal kastoy nga agsapa kat makaturturog. Agsasadutak nanang. Kasla kayat ko ti agid-id ang agmalmalam. Anya, ay sus, amangan mo no aginaw ka nanak ko. Ha? Kasta nga tangag paiso nanang? Nasaysaya at matlaeng numapan ka iti doktor. Iti kasta, maamwam no anya da ita marikriknam. Nasaysaya at ti agsigurado, anak ko. Oh, apay akasta tilang am Rafi. Kasla aburido ka mat. Itay pa'y adi ka makaid na. Apay, ada ka di parikot mo? Kwa. Awan, Nubi. Sigurado ka? Wen, awan ko naklangaro din. Ibagam ano anya dayta. Idi kasta, mapagsaritaan ta. Awan nga ron ko na, apay ay adagulit ka. Kasano, kasla ka na yun ka matamay kulkulan. Nakaad-adayo tinakay turungan ti imatang mo. Ay, adala basit parikot ko yung opisina. Iso nga mga nagbali na kabisi kadag iti sumarsaron nung aldaw. Kasta ka di? Wen, Noan nga man day ta aparikot. Sapay kumata masulbar mo matlaang nga dagos. sabay ko mga ron. Iti kasta, saan nga isupay ang mainayon kadag iti pampanunutek? Maanta nga rudan. Kalpasan na, itulod na ko ni Jebalay. Iti kasta, makaawid kan makainanakan tumatan. Ni, cellphone mo samat ti agri-ring, Rafi. Sungbatam Ay, kwa. Mabit lang nga ron. Dasong batak tumawawag. Makadlawak sa kanayon nga da umawag ka ni Rafi. Sakit umadayon o kasdi asong batan na.
Sino nga taaya ti kasarsarita na? Taapay ang masapol nga umadayupay. Baybay ak manlaangan. Amangan no isuntuman ng tisan miya pag kinaawatan. No kasta, masikugan dyan nagtabakay. Wen lakay, duabulan ka nun tiin inawan ti anak ta. Nagsaya atay no kasta bagan. Ay, adanton aw-awirin ta. Naku damon lakay. Kit, amo ka din ni Rafe, di may papaniti da ikaw. Saan pa lakay? Sorpresaan to kano jay anak ta tinobyo na. Apay, awan pa'y nga ta plano da ayang agkalaysa. Awan kanupay mat nadakdakamat ni Rafi, may papaniti pa nagkalaysada. Bareng madagdag matan, numaamuan na amasikugan ti anak ta. Ay, wala. Nasaysayat mo't laang, nagkalaysanan. Sakbay adumakkel ti tiyan ni Nove, bakit? Husto kalakay. Ay na, magagaran akong amadan itapo ko, bakit? Uray siyak matalakay. Mabalin ka di nga kita ta ita, Rafi. Ada nga bin napatag nga ibagakkan ka. Pasensya ka pa ilang, Nove. Ang umidyak mabalin di makisinara kita ken ka. Ado ti pa ka kumikumak dito opisina. Adaway manin seminar minton pigan. Kasta ka di? Wen, ang umdigag danag. Umawag akto, apaman amalpas ko dagiti isang sangput ko papeles. Ang damat lang kayan kung ibagaking ka, Nove. Okay. Urayak nga ron ti iyawag mo, Rafi. Wen, sige ha. Tipoy kong dito eh. Adupet aramidag. Sige, bye. Kat nagsarita kayo ka din kan Rafi, may papanitisik mo anak ko. Saan pa'y nanang? Inton bigat kami pa'y lang agkita ka ni Rafi. Kasta ka di. Wan nanang. Ay kat nasaya at nga rod no kasta anak ko. Di mon ibaybayag. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayo. Wan ka di nanang. Kasla na kayo pa'y kat dun ti excited. Ay, ay katuwa na anak ko. Nakarkaron ani tatang mo. Magagaran una yun ang maadaan iti apo ko. Kaya't nakanon ti agaw-awir. Anya? Iso adimon baybayagan ti panangibagam ken ni Rafi. Iti kasta, agkalaysa kayon iti kabiitan a panawan. Uray simple lang ang akasar. Tinapatag, agkalaysa kayon ken ni Rafi, anak ko. Kasano, Rafi? Anya ti planom? Kwa, Joan. Umadanin ti aldaw ti kasarta. Angam aging ka ita, kat di mo pa'y lang imbagakin ni Novi ti may papan kadata. Joan. Awan sa amat plano maamang ibagakan ko, na. Saan man nga iti kasta, Joan? Kayat mo kadi, tasyakon amis mo ti mapan iti ayanda, tasyakon ti mangibagakan ko, na. Saan? Siya kung timang imaga. Kasla di mo mat ngamin maiturad nga ibagakin ni Novi. Ibagam lang saan ka matkat apilitan? Wanan. Ibagak nga rudan. Agsarak kami itong bigat kininovi. Agsarak kayo kunam. Angam amangan no di mon tumanan maiturad nga ibagakan ko na inton agkita kayo. Agpudno ka man kanyak, Rafi. Ay ayatang pailaang ka din ni Novi, ha? Naptayta ka man na nakunak, Johan. Mabaling ka di. Saan ta na pagsaritaan day ta banag? Masikog ka ko ng Novi. Wen, Rafi. Ang Apay kasta tila nga manakaam mo. Kasla saan ka matamaragsakan. Masikuga kun kunak. Kat no mabalin, kidawag nga agkalay sa takuman, sakbay adumakkel ti tiyan ko. Novi. Apa yan? Ada ka di parikot, Rafi? Pasensya ka. Sorry, ang
Saan da mabalintag kalaysa? Anya? Ang apay, Rafi. Ngamin, masikugmatan ni Johan. Kit natulagin ti kalaysa mi. Isuti ko na ngay bagak itaking ka. Kasano ang napasamak ti kasta, Rafi? Kasano? Pasensya ka na. Ngam nabayagan ng agam-amu kami kini Johan. Agam-amu kami. Idi saan pa yan agam-amu. Kitunggal at dita pag kinaawatan. Iso ti pagtartarayak. Iso ti pangibagbagaak karagiti amin na parikot ko. Iso ti ganayo na kaduak ama pa nagpalpaliwa. Kanya kilibak. Nga adda mapaspasamak kada kami. Anya? Sorry, Novi. Tinabod na. Diya ko na mo taramidag. Nagruna ita. Tako na masikog kamatan. Ayop. Novi. Awanan kay tibain. Manang lilipot. Diyak yung gagarte amin, Novi. Sorry. Di ka ginanag. Mag-arami na kiti pamuspusan. Iti kasta. Sanay. Tirumbang aramidam itakat pumanaw. Novi. Pumanaw kay ti sangwanak. Kat di ka nagpakpakita pa'y. Kabalak apadakalan ti anak ko nga uri ag may saak. Novi. Pumanaw kan kunakmad. Panaw! Ala, husto na nanak ko. Di mo kumaunay tagladingit. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Awan umas ingit kinasakit na. Kasla matudog ti puso kiti daytoy anam mo ag. Novi, Aging gahita. Kasla diyang pailang mamati ti kastoy anag tungpalan ti ayan ayat mi. Ti amok. Ison ti lalaki amang itungpal kanya kiti altar. Ngamsaan matgayam. huston day ta pa nagsangsangit mo. Di mo rebeng asangitan ti kasya a klase ti lalaki, anak ko. Patya ka makasara kan tumatlaang iti lalaki ang nasaysayaan. Ngam iti day chay arafi. Patibkaram ti pakinakam mo, anak ko. Sana bali, tada kami matkin ni tatang mo. Tulungan da ka ang mga iwan, kan mang padakkel iti agbalinto nga anak mo. Baba. Ay la! Nakaluklok magtapo ko tabakay. Makaparayaw ngaw-awirin. Uwan nga ron lalay. Kaing-ingas unay ti anak ta. Iso ti karup-rupa na. Huwag nga ron bakit. Kastoy mo lang, di nuve, di maladaga pa. Pagkal, daras to bakal. Achu! Ayaw ko ni baby, nanang. Tatang, iyag yung painaang tadigusag pa'y. Ay na, saan na nakaw? Ha? Ay, di kayo ko saway. Da kaming gininanang mo, timang panigos, kini bebe. Gusto ni tatang mo, anak ko. Mangbiro kalatad iti sa baling arabidom tita. Bayam tada kamin timang padigos kin ni Asher. O sige, da kayo nga rod ti makaam mo, nanang, tatang. Sa dino ti ayan ni Asher, nanang? At dakin ni tatang mo, madama nga isalsala na. Agriring amin itay kat, amangan numakaturturog. May ruaman na maisalsala, nanang. Inton kuan, birukan na ti panangisalsala yo. Ang mga nudinan tumatan kaya ti may diso. Ay, kat ugali na Talaga akas ta ti ubing anak ko. Nanang, Apay ka din, Nove. agyaman na ka. Jack marik na ti bannog ko. Gaputada kayo kani tatang akatulong ang mga awir ka ni Asher.
Ay na, no need to mention ako nada iti English, anak ko. Asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo maalang. Aywan gayam. Planok ti agabroad, nanang. Anya, ang novi, adamot na talgad at trabahom dito. Apay ang masapol nga agabrod ka pa ilang anak ko. Basit ti sweldok ditoy. No ikumpara ti sweldo iti abroad, nanang. Saan pa'y magkiti nga ita? Ang mga no inton agtawanan iti talo, 1 5 ti anak ko sa agabroad. Iti kasta, may paayak mat iti napintas ang masakbayan, ti kakayso na nga anak ko. Ay katadakan ka nga ruda anak ko. Sa bagay, husto ka. Ad-adda ang maikam iti nasaya at akasasad iti biyag ti anak mo, no agabrod ka. Iso na laeng, tasaan mo matan ang maiwanan ti anak mo. Iso nga rod ako nak, nga oray inton medyo dakkelton, sakto panawan. At least, di naktumat siguro malipatan, nanang. Wan matkit di Iso akabayatan at ikapay nag-abroad. Ipapas mo ti aldaw ti panagdanayo, anak ko. Ha? Ni Rafi mati umawawag. Kalpasan ti inaramid na kanya. Adapay lang ang tured na nga umawag. Anya pa'y lang at ibagana. Sumbatak man lang. Tadi naman ko na. Hello? Hello, Novi? Sino ka? Ni Joan Daytoy, ti asawa ni Rafi. Nakipagpakasi kanyak ni Rafi nga awagan ka dito'y cellphone na. Takayat nakakano makasarita. Ha? Masakit ni Rafi. Kat adda ita dito ospital. Kid-kid dawan na ti panagkita yun. Anya? Agyamanak, Novi. Agyamanak. Gaputa pinatgam tikid daw ko. Rafi? Ininotin. Ti panagkapsat ko. Gapu iti sakit akimpat kanya. Diyak mo, nag-ingat ka anak pa dito yung piyag. Ang sakbaya mauyos ti angas ko. Kaya't kumanendag daw iti pamakawan. Kan ka. Kang runahan iti amin. Kaya't ko kumamakita ti anak na, Novi. Rafi? Amok, gaging kaita. Kat nasakit pa'y lang keng katinaramid ko. Nalapit, anay tuyod titusak. Gapuiti pa ng loko. Kat parang ilimod ko kan kahit may paparin ka na kami kini Joan. Nagamban niya ngay karon. Talaga siguro nga isutikasan ko. Kasapay ko ba ito mapakawan na, Novi? Nabayagan ang napakawan ka, Rafi. Inayat kan in patag ka iti kastaunay. Iso nga intad ko ti wayawayam. Nabayag mo tan anak mo po, anak. Awan ti sabali ang napatag kanyak ita. No di ti anak ko. Jakman may tadkan ko na ti kompleto a pamilya. Ngam at least, saan kami mat nga kurkurang kan ko na? Nang runa datatang kan na. Ipapaay dati nalablabas pa ngam ti pamatag ti maysa nga inakan ama kan ni Asher. Magyaman ak, Novi. Kat ulit agmanan, ti akitsaw, iti pamakawan. Kintawag, di mo kumamat ipaidam, ti anak ta. Di ka agdanag. Awan panggap ko amang ipaidam iti anak ta. Iyam amo ka, kas aman. Kan maysa,
Awanan ti sakit tinakam amarikrik nakparakan ka. Manipod idi nagkalay sa kayo ka ni Joan. Namimpinsan kumatan alinipat ti may papan ka data. Nalabit aday to'y tigasat ta. Kat intad ti Diyos tiyubing. Kas panglaglagi pakkan ka. Panagkunak. Adamat siguro na pintas a plano na para kan ka. Kan para kada kami nga agina. Ita Miss F, aggraduaran iti junior high ti anak ko. Kaasi ti apo din makalmet anasingpet kan natulnog nga ubing ni Asher. Nga oray sa anda anagden na iti amana. Ni Matrafi, madama payla ang alumablaban iti sakit na iti kidney. Kat pasaray apan matbisitaan ti anak mi ti amana. Napigsapay mat dagiti naganak kanyak nga isumat ti kadkadwa ti anak ko ita dita Pilipinas. Iti agdama kat adak mat dito Singapore a makitagtagad para iti masakbayan ti anak ko. Diyak mo no anya mat ti agur-uray agasat kanyak itinagan ni ayat. Ngam ita, kayat ko paylaang nga ipamaysa ti anak ko. Gapo ta iso tinang kompleto iti biyag ko. Nang runa idi pinanawan ken inyaw awanak ti lalaki anang italkak iti amin ko. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Novi. Ken ka pagayam, Novi. Nalabit asaan ada kayo kani Rafi ti para iti tunggal maysa. Nagasat ka, gaputan addaan ka iti anak anasingpet ken natulnog. Nagasat met ni Rafi, tauray no kasjay ket naamam mo nalatta ti anak naken ka. Angam anyangay nga rod, talaga siguro agasat na met ti maaddaan iti kasjay a sakit. Nasayaat met tanapakawan mo adagos ni Rafi. Ngamin, naragragsak met lang ti agbiag no awan imimpenem a sakit iti barukong mo. Agan-anad ka nga rod dita pagilyan nga ayan mo ita pagayam ko. Kat pagyamanak unay ti ingka panangibingla iti kapadasam ken ayat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan Arico, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F,
Umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Pagyamanak unay numapilimet nga idrama toy padas ko. Ay ayatek unay ni Jessie. 2 taon kamimet anagden na. Normal iti agasawa wenno live-in partner nga addalata saan a pagkinnaawatan. Adda dagiti gundaway ti panagapa, adamat gundaway ti kinalailo. Numaminsan adamat dagiti banag a pagbidutan ti tunggal maysa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ni, kasangsangpot mo pa ilaang, Rico. Ngamrumar ka manan. Wen, di ka natagari bakit? Adda napatag ka papanak. Napatag. Wen, napatag. Aduman la sa lodsod mo nakunak. Basta napatag. Napatag ko nam. Inton ko anday taman lagaya man mapan makiin-inom kadagiti padam nga ti papanam. Kiti sumit. Napatag day di abanag para kanyak. Napatag kanyak ti babarkadak. Mawatam? Anya? Napatpatag da pa'y kidi nga amang ngem itisi ka. Anya? Uminom talat na bakla. Adu pa'y, ito'y nalukatan nga arak. Ay, wala. Uminom ta nga uminom. Sana bali, tawan matrabaho tayo inton bigat. Ayun kaya. Apay ngay, adi mo insurot ni Sister Jessie. Ha? Sana yan, bakla. Anyaga po nga isurot ko ngay. Kadadaman ni Lani. Ni Lani ti umahinton madamdama. Kalpasan ti trabaho na. Lani ko na? Wen, di babaya na maamutay di na minsan ni Beach. Anya? Kasano ko mga dakontak mo iti dahi di babae ngay. Kat na amu talaang mat ijay Beach. Ay kat diskarding malupit Amu matan. Nataer dahi ti kasangsangom. Babae ti umasidag. Kat naintad na kanyak ti cellphone number na. Sa kabaya pimanaw. Ay na, bilibakan ka, manong. Champion, iti babae. Adala nga rodo ni Jessie, adapay ni Lani. Angam, ay, matinsa, tikas na nga aramidem. Ay, palagip lang da ito, kuya, Di mo ko masinsintirin. Kinapudno na, bakla, kasla na umaakong ka ni Jessie. Anya? Itilas unti 2 taon na panagden nami. Makaumati ugali na. Ngiwat ang ngiwat. Sakit nag-OA. Pasensya ka kuman, Rico. Naladawak meten nga imay. Awan na naman na Lani. Basta sika. Awan pare ko, tore maladaw ka, babe. Tinapatag kita dakan. Umika. Agtugaw kayo tiyabay ko. Cheers naman, kid di. Sa anak unay ang makainom ha? Amangan nga min numabartekak. Narigatan. No siya di ka duwam awan pagdanagam. Uray kasto anak kayo numakon. Saan? Ama po ka ti kina gentleman ka. Nagsao ti amamok a babaero. Awan kayam. Ni James. Di bakla gayam ko. James? Nila ni. Di bagbagakan ka. Kasta ka di? Hello, James. Ay, hello, Sister Lani. Ay, nakaliblibnos ka. Ay, sige bakla. Ang mga ano nabartakan. Lani. Bye-bye ako ni James, Enjoyin tayo kititi agsyat. Kan ag-istorya. Kalpasan na mapantay ti lugar. Ato, 2 talaan. Agyaman ang kiti oras mo, Na-enjoy ko tirabi dito hotel. Gabukin ka. Awan anyaman na, Rico. Basta para ken ka.
Adala kayat ko sa lutsudan. Anya dita? Adda ka din kaayan ayat mo? Sige, amit. Apay, agdatonakan ka, no, adan kayan ayat ko. Apay, i-hotel ka ayan, no, dagal pa rin ko. Kinabud no na, adda ka ayan ayat ko, iti. Ang awan itan. In break kon, tajak ay ayatan. Sigurado ka, Rico? Un! Kari, saan kung itong aramidan tayo tagan ka? Ma'am, nabiit na pa yan agamam mo. Ngam pa nagriknak. Kasla tawanan din naglabas. Saan ka lang ababaero? Bolero ka pa'y. Saan man? Pudno ti bagbagak. Nakapimpintas kang tumod ngamin. Sapay ko ma, tagtalin na iti ayat itinagbayatan ta. Ay ayatan ka unay lani. Apay nga ita ka lang. Sa di numanin tinagturugam idirabi. Kasangsangput ko pa ilang ngam aduman ti saludsod mo. Siyempre, agsalud-suda ka. Tapno maamuak no sa dino tinagapgapwang. Anyag kaya't masawan. Baybayan kalatan. Wen, baybayan na kuman. Saan ka mat abibiyangan iti kayat mong aramiden? Apay abiyangan na kaya? Anya, unay kamatan Rico. Iti kas tangar aramidam. Kasla imparupam kanya kun nga awanan panagayat mo kanya. Amon matgayam. Ibagang pailaan. Itatamu mo nga awan panagayat ko kan ka. Adakan ka no pumanaw ka. Bueno, agan anos ka. Makidin na kanyak nga uray awan panagayat ko kan ka. Anya, Nauma akon kan ka. Nauma akon iti ugalim. Iso ang mabalin mo ti pumanaw. Aramidom ti kay kayat mo. Basta di na kon bibiyangan. Naawatam? Rico, apayakas na kamatan. Ara-aramidak mat amin nakabailag, tapno agtalinad lang ti panagayat tayo ti tunggal maysa. Ngam apay ang nagbiit ka na uma. Ha? Inaramid ko amin para kan ka. Amin apam magbaga dagi tinaganak ko kanya. Tinalikod ak para kan ka. Kaputay pagarup ko ati panagayat ko kan ka kat isuman ti husto. Ngam ita, kastoy taramidam kanya. Pasensyakan ko nakmanan na. Jak mat mabalin apilitin ti bagik. Gamin. Talaga di kan ay ayatan. Rico, Iso anong plan-plan mo ti pumanaw. Aramida mon. Aklunan ta. Asan ada ta ti para iti tunggal maysa. sige, no day tati ko nam. Diyan ko nagpilit pa yung ayatan na. No awanan panagayat mo. Diyan ko nipilit pa itibagikan ka. Ngamsapay kumata saan mo to pagbabawian dagita ngayong bagam. Kayat mo asawan. Agmay may sakan. Dito'y apartment yo. Wala na. Tapi manong mo to ni Jessie. Ay na, siyak pa yan. Ti masayangan kan kwa na. Para kan kabaro. Ah? Nakasingsingpat ni Jessie. Narespeto kan nanakam a babae. Kang ronaan iti amin. Na diskarte iti biyag. Mas daawak man kan ka. Tapay nga insinang batan. Ay, anya nga ingartan ha. Saan siguro ada kami ti para iti tunggal maysa. Anya, Kastala ti biyag. Ada pumanaw. Ada maddumtang. anya. Ay, bilibang iti kinaturad mo, kuya. Ne, apayan ako nam ti kasta, bakla. Nagturad ka ng papanaw ka ni Jessie at apartment nyo, Saan ko nga raw din nga ayatan? Di pa panawa kon. Ay, jak amo no, anya ti inayat mo iti day ti alani. Di mo tupay unay am mo, ngam kastan tinaramid mo. Talaga kasta, bakla. Kasi tinakunakon, ada pumanaw, ada maddumtang. Jak amono niya ti bagakken ka kuya. Ngem sabay ko ma, ta saan kanto nga agbabawi iti kasta nga inaramid mo. Apa di mo sungsungbatan dagiti awag ken text ko ken kalani. Ha? Ay, kwa. Pasensya ka kuman, Rico. Busy ak gamin. Busy. Anyak ti pakabisyam. Ha? Ay, amumot nga agtrap-trabaho ak. Di ka matanagan, tawan mo't sa balingar aramidag. Siguradum apod no ti bagbagam ha.
Maamuak lang nga da sa bali nga raramitan, makaraman ka kanya. Anya? Ay, saan Ariko? Saan? Pangasim. Ala, agluto kan iti pangrabyan ta, tamabisin akon. O sige, mabit lang, Rico. Apay anak ko nagtipanagsinay mo kuyang. Itamampay. Parikot ko nila ni ita. Anya? Jak amo no sa di na ti papapanan na. Rabin no agawid iti apartment. Awan pa'y napuutak ang agawid iti nasapa. Masapa rumwar, ng maladaw nga agawid. Sakit permi ang make-up kan siksi dagiti kawas na. Kasta? Ay kat paliwam Amangan kit dimat no sa bali ti trabaho at trabahuan na. Anyat kahit mo asahon bakla? Ay, ibagak da ito ikan ka. Ngam pang-asim tadi ka gumurgura kuyang. Ha? Hindi na panalawas. Inawis nak ninsan ko akalo iti may sa abar ije ili. Diyak nam namaan ang makitak ni Lani. Anya? Masigurado ka sana kang agbidot iti nakita. Naklatak nga rod ang nakakita kang kwana. Adakat kadwa na lalaki. Ken may sadyak na gustuan, ay, nagpigsagayam nga agsigarilyo. At yung napay dagiti lalaki akakadwana. Anya? Pwede ti pagbaga kuyang. Adagan ka no patse mo no saan. Kas itinakunak idikan ka, sapay kumata di ka gumurgura kanya. Nasayata na panunot mo tinagawid, Lani. Ha? Nagapon. Nagapuwak iti trabaho, sa dinupay kuma. Trabaho? Ije inuman? Ha? Mas daw kataapay nga amo kanya. Awan ang kaitibayin. Ulbod ka. Rico, Impagarop ko kit dino nadalos ka babae. Ngum saan matgayam? anya? Awanan ti adu pa asaw. Pumanaw ka itamat lang. Sakbay ang makaaramidak iti sana nasayahat kan ka. Impagarop ko no napudno ka kanyak. Ngum saan gayam? Agsapul ka iti sa bali lalaki alakwang. Saan asyak? Anya ka din day tanga ibagbagam, Rico. Pumanaw kan ko na! Jak kasapulan ti babaya kaskan ka. Anagum umaan dagiti lalaki ije inuman. No pa nagkunam kat kawalan ka, nagbidot ka. Di pumanawak anya kuma. Nasaya at nakita madagos ti ugali na, Rico. Huwag nga rada na. Impagaro po no nasaya ti ugali na. Ngam, saan ba't gayam? Unay matante kastoy. Ay, nagbiit kayo pa'y ngamin anagamam mo. Ngam na pa'y abas talatan inyawid mo dito ay apartment mo. Anya nga ita. Ha? Malagip kumanan ni Jessie. No saan mo kumapinapanaw gapula ang itiday tiyalani. Nalabit nga aging gaita kat na kayo latta. Ngam naladawan ti amin. Damag ko nga agayan ayat dan kin ni Raven. Anya? Asino Raven? Jay border matla dito eh? Wan, nabayagan nga amok nga agayan ayat da. Ngam jaklay bagbagakan ka. Anya? Nasayatan naranaan ka, sika. Ha? Awanan ka itibay na niya. Anya tiket mo, sawan? Di ka man aging ditingawan ang mom. Awanan ka itibayin kunak manen. Iti kinaado ti babay. Apay nga inaram mo ni Jessie. Anya ka din tayo tasal-salud-sudan parts. Kaya may sa, nabayagan nga yung break mo ni Jessie, sana ya? Ay ayatak ni Jessie. Iso apang asim ta makiwin naswaskan kang kuana. No di mo kaya tigulo. Maawatam. No daman ti awanan baing ka data. Sika doy ta parts. Bastos ka. Awan ti respeto mi ti pada matao. No adda kayat mong ibaga kanyak. Makisarita kay tinasayaat. Saan nakasta ti jar mo? Anya. No panagkunamkat ka ba alam amin na tao? Sa bali kanyak. Di naksubsubukan. Taamangan anya ti maaramid ko kan ka. Anya. Anya nga minaga po pagsasawam di tao katawan basol na kuya. Adda basol na bakla. Ang mga noy di adda pa ni Jessie di apartment.
Ket ar-ar mo nanday di Raven. Hintun kon ipabugbog ko. Anya? Namiris ko ngamin, ngay-ayat at gaya ni Jessie. Nagmaditi pa nagdengag ko. Idi imbaga nilan lady mi nga agayan ayat dan ka ni Raven. Nasakitan tiriknak. Oh, nasakit tiriknam ako nam. Katapay nga ro di mo impatag jay tao. No napudno kamit laken kwa na. Itatanamuan nga dakayan ayat na. Nakariknakan iti kasta. Ha? Adal kang kadayta kuya. Kaadwan, kadagiti banag amaala, iti dinadaras, ket saan ngagbaligi. Kas iti ayan-ayat yo kanilani. Saan ka di? And saan nga amin abanag nga ibulang mo, ket masublim iti anyaman nga oras akayat mo. Akas, kani Jessie. Oh. Awanin kuya. Agbabawi ka man. Nalada mo ti amin. Ne, nakapulis kamot baro. Sa dino ti papanam. Kuha na. Mapanak ko may ita ili da Jessie. Anya? Kaya't ko makasarita ti kaayan ayat ko. Ay nariko. Agar-arabid ka laang iti pagsaksakitan ti riknam. Bayamon ni Jessie. Amok anarag sa akin dayjay iti anyaman nga adakan ko na ita. Nana. Urnusam ket di tibiyag mo. Ipamay sampay lang ti panawon mo iti trabahom. Addan tulat ta babae aparakan ka. Kat no addan man, sapay lakuma ta saan munton nga aramidan kan kwa na. Tikas iti inaramid mo kini Jessie. Ah, Ang malaa, no pakaragsakam ti ipapan mo ijay, mapan ka. Ngam sapay lakuma, tagtali na udlat ta ti respetom iti anyaman amasang putam ijay. Apay nga may kapaylaang dito lugar mi. Anya ti gaganap rito. Jessie, pakawalan na ko ma. Noon yaman na gini nagkurkurangan kan nagbidotak idi. Apay, pinanawan na kakadin ti babae anang isukatam kanya. Ti babae a waitress anapimpintas ngam siya. Iso nga imay ka. Aklo na kasyak tinagbasol. Imayak. Tanamiris ko nga ayatan ka. Naramid ko man na sinaktan ka. Hanggang pagbababoyak na chay, aging kaita. Nakaskas dao ka. Nakarkaro man ang tisakitan na riknak. Idinamuak nga agayan ayat kayo ka ni Raven. Pud na day ka. Agayan ayat kamin. Kinapud nun na. Plan-planuan min ti may papan iti kalay sami. Anya? Pasensya ka. Ngam awanin ti panagayat ko kan ka. No idi, ket kurang nalaangan nga agparinto mga iti sangwanan. Ayatan kan ipatagnak lang. Saan itan? Naragsakak iti biyag ko ita. Nang runa, idi awan kan anang ipaay iti sakit iti riknak. Jessie? Naamiris ko, pagyamanak ti pan nakapasakit ti riknak, gapuken ka. Gaputaad-ad na anaam-amok ti bagik. Akabailak ti agbiag nga uray awan ka. Iso apang nga asim riko. Pumanukan. Awanin tinasken a pagsaritaan tapay. Agbabawi akman ngem naladawen ti amin. Awan ti naaramidak iti daydi agundaway, no di ti mga klon iti kinapudno, adi na kun ay ayatan ti babae, nga inay ayat ko. Nagsakit para kanyak, ngem talaga nga awanen na aramidak, gaputa naragsakan ni Jessie iti dan na ni Raven. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Rico. Ken ka pagayam, Rico. Pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo.
Patsyak ang nakaibati iti adal kadag iti papagayam tayo adumdumngeg. Ket agbalin kumamet nga adal ken ka tinagbalin apadas mo. Sapay kuma ta saan muntong aramiden tikas iti inaramid mo iti damo nga ayat mo no adanto man masarakam apakarik na amanen iti ayat. Gapu ta saan nga amin abanag nga ibelang mo ket mabalin mo manen apidutan. Alakastan pagayam Rico ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.